Ah, déstresse. Un bon coup de paillet, on vous fait tomber les 4 là, les 3 premiers quoi, donc qu'est-ce que vous faites? Ah ouais, faut bien réfléchir, on arrive, un coup de pied c'est fini, hein, tu tombes. Hein. Arrête, reculez plus vite, hein. Les allez à la trace là. Hein. Non. Allez, on repart. Ici, en ligne. Ils écoutent pas. C'est bon, ça marchera jamais ton truc. Hein. Ça va bien se passer. Vous croyez avoir affaire à quoi là? Oh là là. Attention la bouillasse. Déstresse. Petite touche. Tranquille. Wow. Pas en avant.